Dikiş alanınızda düzen ve verimlilik artık çok daha kolay. Dikiş makinesi altına özel olarak monte edilebilen bu pratik alt çekmece, terzi eşyalarınızı düzenli bir şekilde saklamanız için tasarlanmıştır. 34 santimetre uzunluğu ve 18 santimetre genişliğiyle günlük kullanımda ihtiyaç duyulan makas, iplik, mezura ve diğer yardımcı malzemeler için ideal bir depolama alanı sunar. Yeşil ve turuncu renk kombinasyonu sayesinde hem estetik hem de dikkat çekici bir görünüme sahiptir. Sağlam yapısı, dikiş makinesiyle uyumlu montajı ve kolay erişilebilir tasarımıyla çalışma alanınızı daha işlevsel hale getirir. Profesyonel terzilerden ev kullanıcılarına kadar herkes için düzen, pratiklik ve konfor bir arada. Dikiş sırasında aradığınız her şey artık elinizin altında.